Na turiambiriria na nteto cigie kurwa na mantu ya mbogita ndene ya nteere cia Igembe North. Mukuru wa ukuru bwa miaka 60 kuuma Kambo Mutuati na wati na miti ya bangi 47 na kwithira nendi akirikana araandite mundene jwawe nyuma ya musako kwithirwa ukibuthwa ni maabisa ba borisi bari kwa untu buu. Mukuru etite na mbere kuingilwa kiri gituo kia borisi kia Mutuati, eririte kwithira aikinyithwa koti. Nicholas Chabari aina riboti ii. Mzee ameamua kabisa kuweka kupanda. Watoto wanapanda area ya shamba yangu. Makona 47 ma bangi imo maithiritwe maikura mundani gwa Ntomukira Ntomaro kuuma nteere cia Kambo, na ara maabitha ba borisi ba kuuma Mutuati bagwatanirite na chibu wa Kabati o amwe na sub-chibu na kinya akuru ba ntura bathire mundani uju na baithira kimera kii kithiite na mbere na kuririba aku. They are 47 in number. Yeah. Street value yake inaenda not less than 40K. No indi gwe ariuga gwe atiramenya kinya ikimera kibi gigukura mundani wake, nontu munda uju withiritwe ugitumirwa i nthaka ciake. Anakuya, nakuta hapo. Mimi nafikiri nasema ingine ni maua. Hiyo, unajua kashamba watoto sisi tuingiangi sana. Mtoto anaweza kukosea wewe ukiwa unaingia shamba yake. Mwana ina munda yawe na nyumba yake au, na indi na wakwa mucii. Twelekene u. Alafu kamunda kau ni kawe. Kaina mboka, nyanya, itunguru, na nairiirite kamunda ake tu. Na yu wakwa yuri, njia wakwa nture, na batu tutitaa mundu o mwana muno nontu noite, waigua mwana neire kinya akuruma kana utema kinya utema. Indi twakira kinya cari iu nio ingi, mwana no bakworo akuru rindi, uguibua. Yo ri, iratirima wakua kathi nio nyumba 10 bamiene. What Mzee has said, it is very true. Kagitani waku, kambini weno ya Mutuati ikuringitwe ripoti ni antu ba kuuma ntura gwa ino cia Akambo, baa bakuuga ati ni akuru ba nyumba 10, na umwe wabo uria ukumenyekana ta Pius, no ututire uturo bwake cibitari ya Meru Level 5 nyuma ya kubithua ni muntu murume ukumenyekana ta Morris Ntomaro ari nyumba yake ya nduka, na araturirwe beterori na anjiria kumunta mwanki, untu bwa butigirite abite bunene uthiu bwake. Tuthubi twi ba security uni na Pius na bangi kithumba. Ekwanjiria wa attack security iria batwi twayukirie itagaria turaitwa kwa borisi, twathitanga Morris maita zaidi ya iana. Nayukirie kiratu yakwa kia mbeca 2,000 areta akio twigurikie no mwata bikibiki utuku nio ererwa ni mwana o muroi na turetwa kwa thirikari na basikizana. Na bikibiki iracoka andu irakirwa uu ina mweri na. Uindirite miree kwa utirine mbonangite muthira ndaringirwe thimu ndorwa ina mbui kuua nje kwenu. Nkiya ndethira Pius kakulalamika mwanki ndikukuma nje mbita ndethira ikimuri kia mwanki kina Pius kairithitwe cibitari. Ui ndeya ndayukia njukumu ndauga mbukume nje wakwa na kumbone nontu riu tu mwata bikibiki nindi airirie wakwa arau na aroya iratu araita bio ngui ta wakwa ndethia na kwa kwithirwa inya na bakwa nyumba. Mpita njia umwe ka Western niwe wejire arethira nyumba niwete mwanki, niwe ayite mbuine, niwe wejire aroria mwanki. Jwa nyumba ekwa niyo yongwa i waku mwanki Morris Maro. Muntu uu buria yangire ira yambeti saa ikuru hotelini. Munda muro ti saa igikua. Kuma au ndatura ringi, ndethira ndatura ndukene nkiruta igitha saa ituja. Munkaracia na Pius kuu ndene. Muyire yire watu alume ontemela nja, ndakuma kioskine. Kuma nkuma kioskine, atwikiria watu uri nchobi atwikiria. Watu amenyere beterori atwikiria. Kuma au, kuma ira atwikiria imugwe, mbambiri wa kana, ira muntu tware anwe, ira beterori amutegere uthiu, na metho, na njaketi, kuma au ikimugwe aikirie, muntu wambiri kuiya. Morris oye na pasi ekuyukia peteroli eneo na karatasi atumura akiri Pius. Pius wikirwe ira riu ndarika itiguthira riu bauite ni ruu ira riu Pius awatirwe kibirithi akana. Akana mbumite, mbiyite gui ndaitana na Pius ena kimuri kia mwanki. Riu yo nyumba, riu kuma uu ndethira mwanki nibu yukuituka na ndaukuma nyumba ringi ndacokera rui. Gucokera rui ruu ndora si mwanki. Nkiora si mwanki, alafu ira riu ncoke, nkienda ucoki mwari jwa nyumba kenda tu nchulika bwea, muntu eyamba na maringi na icio ningwa bia mbaru. Indi family ya muntu uju wa nyumba 10 itwe Pius wamwe na ya muntu ungi wa nyumba 10 itwe Mugambi, kiria bakuromba. Pius mwanka thaa ii aliekete sasawa nontu namami cibitari Meru level 5. Kinya o thaa ii nio njukumu tukwenda kueja twita umuuria. Kwa hivyo thirikari ni ibati kuthiata mukondo uyu, kethirwa ibwo muntu akuthoma, akethirwa ibwo atu kunyanyasa antu, babwitharia dhuluma, thirikari ni ibati kuyukiria muntu uu itagari ririia. Thirikari bunkuua nini kenda buthiatira mantu ja kenda mwana ukwa na haki ki babwi. Na security twigirwe nontu beterori antu no bakwarangi no bathiurunkite a beterori kugu. Utuku ibarere kuthiurunka ba mucii uyu jwa ba Morris, barua Morris e cibitari. Ba twikwendi pio cibitari, mbwira twaugire mobu ijwejire ijwereri kwandamana mwarimu u Morris, jwa mwata, bamwetherie, bamwetherie, indi wengwa no e cibitari. Indi batu twingwa no twi thinene, pio ciatethue na tutethue thirikari, neri utwigia security aa. Enda thirikari ntetherie mukuru uyu okwa POC, mbone haki ekwa uwe. POC one haki eke, Murungu e mbere na thirikari i mbere. Kuma Mutuati Igembe North, Bwetan Class, Chabari.